à Jeanne. Je ne te cache pas que j'aime aussi les bêtes. Cela t'amuse et moi, cela m'instruit. Je sens que ce n'est pas pour rien qu'en ces farouches têtes, tu mets le clair obscur des grands bois frémissants. Je suis le curieux qui, ni pour croire et plaindre, sonde, en voyant l'aspic sous des roses rampants, les sombres lois qui font que la femme doit craindre, le démon, quand la fleur n'a pas peur du serpent. Pendant que nous donnons des ordres à la terre, roi copiant le singe et par lui copié, doutant s'il est notre œuvre, s'il est notre père, tout en bas, dans l'horreur fatale, sous nos pieds. On ne sait quel noir monde étonné nous regarde et songe. Et sous un joug, trop souvent, ô Dieu, nous courbons l'humble monstre et la brute hagarde, qui, nous voyant démons, nous prennent pour des dieux. Ah, que d'étranges lois, quel tragique mélange. Voit-on le dernier fait? Sait-on le dernier mot? Quel spectre peut sortir de Vénus? Et quel ange pénètre dans le ventre affreux de Béhémoth? Transfiguration, mystère, gaufrissime, l'âme rejettera le corps, sombre haillon. La créature abjecte un jour sera sublime. L'être qu'on a chenille, on l'aime papillon.